tan hotu. Atu hadi'a área urbana no área rurál sira iha territóriu Timor-Leste, Governu Konstitusionál dasia hamosu Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, ne'ebé tutela direta ba Ministériu Administrasaun Estatál, MAE, ho nia moto ida hanaran MOSS, ho nia signifikadu mak moos, organizadu, saudavel no seguru. Iha tinan 2023 to'o tinan 2025, SEATOU hamutuk ho ekipa konjunta ne'ebé envolve liña ministeriais sira, halo eviksaun no despeju administrativu ba komunidade sira ne'ebé okupa espasu públiku no hela iha fatin risku, hanesan iha parte Bidau Pasar Senggol, Fomento 1, Fomento 2, Kuluhu no seluk tan, atu nune'e governu bele halo dezenvolvimentu tuir polítika no programa governu nian. Durante atividade eviksaun no despeju iha fatin hirak ne'e, sempre mosu lamentasaun husi komunidade sira, hanesan komunidade afetadu alargamentu estrada Kuluhun liga Fatu Ahi, Ângelo Pinto, Haktuir. Ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu, ami konkorda. No mós atu halo alargamentu ba estrada, tanba ita haree mós ba iha loron ba loron, ita be transporte komesa aumenta beibeik, hodi nune'e atu Ministru Obras Públikas atu loke estrada atu aumenta, ami konkorda. Ne'e 100% ami konkorda. Maibé ami la satisfás mak ida Ministru Obras Públikas mai sukat primeiru, sira atu foti 2 meter 50, tanba laran. No, ami na'in rasik muda ona, barak maka muda ona. To'o ikus mosu fali ida be jilid kedua ne'e sira bolu dehan be muda tan fali segundu ne'e mak ema barak la satisfás tanba ema barak mak be gasta ninia sasán, hadi'a hotu ona, to'o ikus, mai sukat ikus dehan muda tan ba kotuk, balu 2 meter 50, balu 3 meter, ho ida-ne'e mak ami la satisfás ida-ne'e. Iha fatin hanesan, Maria de Fátima ne'ebé hela tinan barak nia laran iha suku Becora hateten, maske nia parte hanesan komunidade ne'ebé afetadu ba eviksaun no despeju, maibé nia prontu koopera ho governu no sobu rasik nia sasán, tanba hakarak kontribui ba dezenvolvimentu iha ita-nia rain. Tanba ami hela iha estadu, ami mós tenke kontribui. Ami la kontribui mós ladún di'ak ida. Tanba estadu nia rai. Agora sobu tiha hanesan ne'e, ami muda fali uitoan ba kotuk, ami muda loke ami-nia bisnis. Agora ami fa'an hela sasán estrada ibun ne'e. Ami rasik mak sobu. Sira aviza hotu ami sobu de'it ami-nian. Para ami aproveita ami-nia kaleen, besi sira-ne'e, labele estraga ne'e, ami rasik labarik sira mak sobu duni. Sobriñu sira mak sobu. Dehan rai estadu ne'e, be ita la hatene atu fó ka la fó mós, ami labele obriga. Hanesan uitoan kabar, ami simu la fó mós, la iha buat ida. Ami simu nafatin. Kona-ba atividade eviksaun no alargamentu estrada iha suku Kuluhun no suku Bidau Santana, lideransa komunitária mak sai hanesan liman-na'in komunidade sira-nian, ho ida-ne'e xefe suku Kuluhun hateten, antes SEATOU ho ekipa konjunta bá halo eviksaun iha terrenu, tanba halo ona diálogu no sensibilizasaun ho komunidade sira ho nia prazu fulan ida. Ita hakarak hatene ba alargamentu estrada, hahú husi dia 9 de janeiro, ne'ebé ekipa boot ida husi Obras Públikas, Terras Propriedade, ho mós ekipa SEATOU nian rasik, mai halo diálogu ka sensibilizasaun ho ita-nia komunidade iha aldeia tolu ne'ebé afetadu ba alargamentu ba estrada. Entaun iha momentu ne'ebá, ba komunidade hotu koopera di'ak tebetebes, Tanba ida-ne'e, SEATOU husik hela mensajen katak ha'u mai iha dia 9 de Janeiro, dia 9 de Fevereiro ha'u mai para sobu. Bes, graças a Deus, ita-nia Sekretáriu Estadu SEATOU fó tan tempu ba semana ida, entaun dia 13 de Fevereiro mak ekipa SEATOU mai sobu, sasán ne'ebé molok ona ekipa konjunta ne'e tun, komunidade ho nia inisiativa rasik, ho korajen rasik, sira ida-idak sobu sira-nia sasán, tanba sira dehan katak ita hein Estadu, governu mai sobu para estragu, di'ak liu sasán ne'ebé para ita bele sobu, hanesan kalen, besi, bolok ruma, ita sobu rasik para ita bele uza. Ida ne'ebé ita labele sobu ona, mak ita foin entrega ba ekipa SEATOU nian, uza mákina ka, oleh sasán boot ne'ebé mak foin bele atu sobu ou estraga, ida-ne'e. Komunidade mais ou menus afetadu ne'e tuir hira mak? Prontu, husi Kuluhun, iha aldeia hitu maibé aldeia tolu ne'ebé afetadu ba alargamentu ba estrada, mak aldeia Tokobaru 2, aldeia Funuhotu, aldeia Loilaku. Maibé iha aldeia tolu ne'e totál hamutuk ne'ebé ke hetan levantamentu dadus ne'e 36. 36, ita hotu hatene katak 31 ne'e rai ho uma, cinco ne'e kona tama de'it ba sira-nia rai. Ida-ne'e mak totál hamutuk ke 36. Ida-ne'e. Sira satisfás ka lae? Sira koopera di'ak tebetebes. Naran katak sira, naran katak Estadu governu antes tun para fó hanoin ami para ami atu prepara sasán ne'ebé todan ami bele book rasik, ida ne'ebé labele ami bele book. Tanba fó tempu ne'e, ema hotu hatete katak dehan SEATOU tun ne'e dehan sobu arbiru la iha. Iha Kuluhun fó tempu fulan ida, semana ida, komunidade sira koopera di'ak tebetebes. Koordenasaun entre ekipa konjunta no lideransa komunitária sira sólidu tebes, tanba ne'e lideransa komunitária Kuluhun enkoraja komunidade afetadu sira atu koopera ho Estadu, tanba Estadu mós sei halo kompensasaun ba sira. Koordenasaun ekipa boot SEATOU ninian kapás tebetebes. Tanba inísiu kuandu ema hotu dehan mai tun derrepente ne'e bosok, ha'u hanoin la iha. Tanba ami xefe suku, ami lideransa komunitária, ami mak besik liu ami-nia komunidade fulan ida, semana ida mak foin mai sobu iha suku Kuluhun ninian. Tanba Sekretáriu Estadu tun direta liurai, akompaña ita-boot komunidade sira. Ida ne'ebé mak sira bele sobu, sira sobu, ida ne'ebé mak sira sente katak labele sobu, toos liu, ita iha oleh sasán boot para bele sobu. Maibé até data, komunidade koopera di'ak tebetebes, ida ne'ebé sira sobu, ida ne'ebé sira labele sobu, sira liurai hatene hela ba ita-nia Sekretáriu Estadu, ida-ne'e ami labele sobu, ami presiza apoiu husi Sekretáriu Estadu para bele sobu ida ne'ebé ke toos. Ikus liu, liurai nia mensajen ba ita-nia komunidade sira para nafatin enkoraja sira maske sira iha afetadu. Prontu, hanesan líder komunitáriu, ita-boot sira mai hili ha'u mai tuur iha fatin ne'e. Mensajen ha'u-nian atu husik ba ita-boot, ita koopera ho ita-nia Estadu, ho governu, dezenvolvimentu la'o nafatin, maibé Estadu mós sei la haluha buat ida ne'ebé kompensa ida ne'ebé ita-boot sira husu beibeik, husu beibeik, ida-ne'e para ita hotu atu koopera malu ba, hanesan dokumentus ne'ebé husi MOP ka husi Obras Públikas hatete katak prepara ita-nia eleitorál, prepara ita-nia konta bankária, prepara ita-nia BI atu submete ba iha Obras Públikas rai kotuk para ita-nia tékniku sira bele hatene, liuliu ba finansas bele atu halo netik pagamentu uitoan ka barak, tuir ita-nia konta bankária ne'ebé ke ita submete ba iha Obras Públikas. Aleinde ne'e, xefe suku Bidau Santana, Alessandrino Mesquita deklara, komunidade ne'ebé sai afetadu dahuluk ba eviksaun mak suku Bidau, maibé komunidade sira ladún satisfás, tanba antes ne'e sira hetan de'it karta notifikasaun no la iha diálogu ho komunidade sira. Suku Bidau Santana mak sai primeiru lugár iha munisípiu Dili kona-ba planu ka programa husi parte SEATOU nian, hodi halo eviksaun ba komunidade sira ne'ebé maka okupa espasu públiku. Loos duni, suku Bidau Santana iha fulan Marsu nia laran, ami hetan notifikasaun husi PAM, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, fó ba komunidade sira ne'ebé maka hetan, okupa espasu públiku husi parte rate Bidau Santana nian, ba to'o iha Fatuk Bandeira, komesa dia 18 fulan Marsu, fó ba sira dia 21 dias, to'o iha Abríl dia tanggal 21, to'o Abríl 21, husu ba sira atu hamamuk fatin. Wainhira to'o iha dia 21, komunidade barak maka la preparasaun, no barak mak la konkorda, ho razaun tanba uza de'it karta notifikasaun, surat tahan de'it, la iha esplikasaun ne'ebé ke klaru, no mós sira seidauk responde ba iha antes de sira halo levantamentu dadus, maibé notifikasaun mai ne'e obriga komunidade sira tenke sai. Entaun iha momentu ne'ebá, kuandu Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia, Urbanizasaun Urbana, kuandu tun halo eviksaun ba komunidade sira, mosu dezentendimentu ida ke boot tebes iha munisípiu Dili, liuliu iha suku Bidau Santana. Lideransa komunitária ne'e subliña liután katak, iha parte Bidau Pasar Senggol nian, oras ne'e reabilitasaun estrada, instalasaun enerjia elétrika la'o hela, maibé iha diresaun Bidau Santana ba Cristo Rei, seidauk iha obra ruma mak implementa iha fatin refere. Tanba ne'e, xefe suku Bidau rekomenda ba parte relevante atu bele aselera dezenvolvimentu iha sira-nia fatin, nune'e bele lori satisfasaun ba komunidade sira. Hanesan xefe de suku, lori komunidade tomak iha parte suku Bidau Santana. Em primeiru, lori komunidade sira ne'ebé mak sai ona vítima ba eviksaun, primeiru iha munisípiu Dili, hakarak atu hato'o ba iha parte SEATOU, ho ekipa konjunta ne'ebé mak antes ne'e mai halo ona levantamentu dadus, hodi hasai ona ita-nia komunidade sira ne'ebé maka okupa espasu públiku, planu integradu ne'ebé mak kuandu antes ne'e la'o, husu ba ita-boot sira atu responsabilidade. Tanba saida mak ha'u husu ita-boot sira tenke responsabilidade, tanba asaun ne'ebé mak ita-boot sira halo, agora daudaun, hanesan autoridade, ami mak sai fali vítima ba iha problema ida-ne'e. Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites Dias afirma, SEATOU nia papél maka atu sosializa no organiza komunidade sira, labele hela iha fatin risku, labele okupa espasu públiku no soe lixu arbiru. Kestaun kona-ba indemnizasaun ba komunidade afetadu sira ne'e kompeténsia husi Ministériu Obras Públikas nian. Hatán kona-ba preokupasaun komunidade sira-nian ligadu ho alargamentu estrada, konstrusaun fíziku iha sidade Dili, no prosesu indemnizasaun, Vise-Ministru Obras Públikas, Júlio do Carmo, esplika. Governu lakohi selu. Prosesu ne'e mai husi sira. Ami selu ne'e oinsá? Ha'u foti osan fó ba ita liman hanesan ne'e. Prosesu liuhusi banku. Prosesu ne'e sira dokumentu kompletu ita selu. Ita selu semana-semana. Kuandu tama ona ita selu. Se seidauk tama mai, ita selu oinsá? Selu halo nu'usá? Ita ne'e loroloron selu hela, halo nu'usá mak ita dehan fali, ita la atende komunidade ida. Ita selu. Dokumentu kompletu, selu. Tanba la'ós ita tuur-tuur bá selu de'it ba malu la iha, la'ós be aman ina ka, inan ida mai ne'ebá depois atu selu ita fó osan iha dalan-dalan, la'ós hanesan ne'e. Selu tuir prosesu ne'ebé mak iha. Sira-nia naran halo nu'usá, sira-nia saida mak kona, ha? Ita tenke selu ida ne'ebé. Selu sira-nia ai-hun ka, selu sira-nia moru ka, selu sira-nia uma ka. Ne'e sasán sira-ne'e tékniku sira foti tiha ona, mak depois bazeia ba ida mak ita selu. Ne'e ka? Tanba buat hotu-hotu nia iha standar tiha ona, katak uma karik, ho standar saida. Ai karik, ai ne'e hun ida ita tenke selu hira. Moru karik, ne'e metru ida, kubikasi ida selu hira. Bazeia ba ida mak ita selu. La'ós tuur-tuur bá ita selu lae. Tuir planu, governu liuhusi ekipa konjunta sei kontinua identifika fatin sira ne'ebé risku. Tanba ne'e, komunidade sira ne'ebé hela iha fatin risku no okupa rai Estadu atu atensaun, molok governu halo eviksaun no despeju administrativu. Maluk sira, dezenvolvimentu iha sidade Dili bele dehan iha ona mudansa, tanba Governu Konstitusionál dasia iha ona polítika no programa ne'ebé serteza hodi implementa. Maske dezenvolvimentu la'o neineik, maibé sei lori benefísiu di'ak ba povu Timor-Leste iha futuru. Para iha sasán hotu.